go. Go. Hey! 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 That's very good, but hey! Get a gig! See me, sure, good boy. Get a gig! Been good boy anyway, yeah? Get a gig! That's very good, but. Seeing good boy! I prefer this thing, good boy, there, which my Ian Mama fish rail. On this. And get a reach to the more how, though, man. Get a greedy, I'll actually say. And the man, dear. Achos dyna pam dwi'n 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 happy dwi'n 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 Mae Cael di brif o bisle. Be'n enw bisle, Calvin? Turbo. Be'n nes di bisle, Calvin? Llech o cerig yn y dŵr. Arth o cut y bis fi. Mae'n dangos fynd o idiot, idiotic di, Calvin. Dangos bwbwch di. Ti'n siarad amdano chi? Na. Na, gael gael bawch di eto. Gael gael bawd fyny chle. Mae'n beast o bawd e. Bis. A'r bus e? Gwyd o'na gyd. Oce. Ei, mae camera chdi dda fyd. Dwi'n gwybod. Shit. Ti da ni ffynu'r ffilm yn? Eee, oce, mae Nair yn cyrra ffwrna. Mae camera da'r ffwrna chdi. Da ni'n gallu gweld pen yn Nair yn y cyfyd. Gwyn yn un. Come to the camera. Walk to the... Come to the light. Walk to the camera. A Nair yn un. Dwi'n gallu bwch chdi fel ti'n y bell. Ti di'r camera? Dyma fo'n dod. Yep. Okay.